Siang panas amat ini. Mata sampai sepet. Mak, kopi, Mak. Sama rokok, filter, filter. Aduh. Utang dulu ya? Nah, kemarin aja belum bayar. Udah, ntar kita bayar. Kapan bayarnya? Ntar sore. Ya sore, ntar udah pulang. Bung saja nung lewat sini tuan, baru nggak dibayar. Udah, ntar kita bayar, Mak. Udah, tenang, halus. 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 Korek, korek, ini korek. punya halus dulu. Nih, Korek korek kagak nih. ini, korek. Ini, Mak. Dia ngomongnya halus dulu. Panas apa nih kopi, Mak? Kopi gua suruh panas. Tuh. Kopi gak suruh panas. Tapi kalau udah ngopi mata terang. Itu kebon. Wah, ada kopi nggak? Ada. Rek, lu jadi bagi gua bayar kopi bawa rokok. Ada, udah. Malakin pak yang beli warung mulu, beli warung malakin mulu. Udah, Mak, nggak apa-apa buat bayar kopi ini ke Mak. Dagangan gua belum mulai dagang. Udah. Malakin orang beli mulu. 4. Bilangnya malakin mulu. Lumayan buat bayar kopi, Mak. Kopi. Bayar apa, bayar kopi boleh malak. Capek banget ya. Mana tol macetnya bukan main. Si bos mah kadang-kadang nggak ada lemburan, nggak ada apa. Mana gue mau nikah, gue puyeng banget kayak begini nih. Kalau seandainya gue nikah nggak ada duitnya gimana? Gue ngomong apa sama Ipe ya kalau si Ipe tahu ya bahwa gue jadi tukang bohong begini ya. Puyeng gue. Mana waktu tinggal bentar lagi. Gue cinta banget lagi. Ah tapi mau gimana sih? Gak apa-apa lah, gue tetap kerja keras aja lah. Yang penting nanti enaknya gimana. Bang Monas, ini ngomong sama siapa? Lu Neng. Gimana Neng ya? Lagi capek bener ini, kerjaan banyak. Gua tuh punya schedule sama klien banyak banget. Ya lu tahu sendiri lah, abang ini ya nggak buset. Ya, tapi percaya sama abang, setelah abang aja kayak begini. Ya, Abang gimana ya? kerjain di kantor situ Bang ya? Ya iya, Pe. Bang, masukin aja dong Bang. Saya Aduh. pengen nyari kerjaan nih. Capek nganggur mulu. Kan kalau EP dapat kerjaan bisa buat bantu-bantu biaya nikah kita Bang. Tenang, Pe, kalau buat masalah nikah mah, Pe. Ya lu tahu lah mobil abang kayak gimana. Abang juga waktu itu main nggak? Tapi Ya tadi saya elah, juga pengen tenang kerja aja. Bang. Aduh, Pe, gimana Pe ya? Gini aja Pe. Lu kalem aja, cool down aja. Ya bahasa gue ya kan. Lu kalem aja, cool down aja. Nanti abang panggil. Ipe kalau mau kerja mah, tuh kantor abang situ tuh, sebut aja Monas. Ya udah, Nah, tapi kenal percaya dah. deh sama abang deh. Tapi benar ya Bang ya. Ntar Pe masukin kerja di situ ya. Buat Ipe apa sih enggak? Ya nggak, Bu? Aduh, Yaudah, Ipe Bang. mau kemana? Ini mau nganterin makan ke Icang. Kasihan Oh. Icang nggak makan seminggu. Ada ongkos nggak? Ada ongkos nggak? Nggak ada sih Bang. Abang ada? Sini Pe pagi. Baik, abang transfer dah. Begitu mulu. Iya, udah tenang aja. Ya abang udah Bang, transfer. Iya, saya ke Icang dulu ya. iya, Pe, hati-hati Jangan ya. lupa ya Bang ya. Siap, tenang. Set. Mobil banyak ini, mobil orang semua ini. Gua mau boro-boro punya mobil ini. Paling gua mau orang mari ini. Mobil-mobil orang semua. Kagak punya duit lagi, kagak gablek duit ini gua. Ngapain pengen ngerokok kagak ada rokok, pengen ngopi kagak ada ngopi. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Lu Neng. Dari mana? Nih, bawain makanan dari emak. Deh. Alhamdulillah. Makasih ya. Cang. Apaan? Enggak. Saya mau kerja. Lah, emang lu belum kerja, Neng? Belum. Kan belum kerja lu. Belum. Gimana Bang yang ada Cang yang ada lowongan? Nganggur, pengen nikah. Kemarin sih Cang lihat di kantor sono kayaknya. Lu ntar ke sono sama Cang bareng-bareng. Bener ya Cang? Iya. Tapi pasti masuk kagak nih? Udah, lu pada Cang mah. Kagak pakai duit, Cang lu nih, Mas Tato. Waduh, lu Ya sudah. udah, ya udah. Udah, ya, ntar kita sekarang. Ya udah kagak mau makan Sekarang. dulu. Ntar aja di sono dah. Sekarang. Ya Iya. udah. Ayo, Neng. Udah tenang, mancang mah pasti bakal masuk kerja. Ayo, pegangan incang itu mah kantor. Weh, mau ngapain ya? Nah, gua mau ketemu bos lu. Urusannya mau ngapain? Ya gua mau ketemu bos lu. Gua bukan nanya urusan, urusan lu, urusan gua. Ada juntrungannya pasti mau ngapain, biar disampaikan. Intinya gua mau ketemu bos lu secara baik-baik sekarang. Bos, Ada mendingan sekarang lu ke dalam dulu dah. Lu lihat bos lu ada apa kagak. Gua mau ketemu. Tujuan ente mau ngapain dengan mau ketemu? Ya mau ketemu mau ngobrol. Yaudah ente tunggu sini dulu dah. Oke. Serem juga. Ada yang tahu. Tato. Bos nggak ada bang, lagi pada istirahat. Ada HRD doang. Ya udah, gua ketemu HRD dulu aja. Ini mau ngapain sih bang? Dari tadi apa ketemu HRD bos? Ah, ini orang wilayah mari. Jangan pakai nanya-nanya. Tapi saya keamanan sini bang. Udah urusan lu, penting gua baik-baik datang kemari, gua mau ketemu HRD lu. Ya udah, Intinya gitu aja. Bang tunggu sini dah, diam-diam. Ya udah. Panggilin dulu. Ya udah. Bapak, siang. Ya, selamat siang, Pak. Ada apa, Pak? Ada orang mau nyariin HRD. Aha. Tujuannya? Nggak tahu, orangnya serem banget lagi. Tato sama muka berantakan. Mana mulutnya mau kabel kebakar. Coba itu. Guyur aja pakai air kuat, guyur. Kagak ngerti banget, udah dibilang bos nggak ada. Ada siapa HRD? Ya udah, mau ketemu HRD aja. Dibilang begitu. Ah, gitu ya, Pak. Oh, ya udah, suruh masuk aja, Pak. Siap. Dalam nungguin saya, nggak apa-apa. Siap. Ya, terima kasih, Pak. Ya. Bapak, siang, Pak. Ya, Pak. Ini saya udah bawain orangnya, Pak, yang Ya. tadi. Oh, Di itu depan. orangnya. Baik. Saya lanjut depan lagi, Pak. Oke, siap. Terima kasih, Pak. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, ada apa, Bang? Ente HRD-nya ini, sini. Bukan, Bang. Kan bukan. Iya. Nah, berarti gua dilaga-laga sama security tadi. DRH saya. Di balik. HRD. Oh, Nggak iya, ada itu makanya DRH. tadi saya ngomong begitu contoh itu. Emang dokter DRH. Tapi ngomong-ngomong tujuan datang kemarin mau ada apa nih, Bang? Keperluan. Aneh mau minta kerjaan kemarin. Oh. Terus? Ya pokoknya aneh minta kerjaan, apapun itu aneh butuh kerjaan di mari. Terus? Ini ngomong-ngomong di perusahaan kita udah nggak ada nerima lowongan kerja nih, Bang. Laptop dulu kalau gue sini. Cakep. Jangan, Bang. Nah, katanya perusahaan kita. Coba itu. Pokoknya gimana caranya gue harus pindah kerjaan. Minum dulu, Bang, minum dulu, minum. Cek, lu mau ngeracunin gua? Maaf, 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 Iya. maaf, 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 Bang. Salah, Bang, salah, Bang. Bang, Bang, salah, Bang. Itu salah, Bang. Minum ya. Iya. Bang. Seh. Ceder hati suntur. Lu apa ngagetin gua begitu? Wah, Aduh. hujan dari mana? Ini hujan dari mana? Habis dah luntur dah nih itu gua. Lagian lu ngagetin gua. Ya jadi di sini juga kebetulan Bang, mohon maaf aja. Di sini belum ada lowongan di perusahaan kita, belum ada. Ngomong-ngomong, Apaan? apa itu Bang? Gagal. Buset. Jaga apaan? Jagal apaan? Lu mah bukan jagal lubang gunung. Lu mau lihat nih? Iya. Tuh tulisannya jagal kebersihan. Bagaimanapun caranya gua harus kerja di mari. Lu juga, gua liatin asal lewat aja lu misi kagak. Lu pikir gua gerbong pisang. Udah, intinya. Masuk. Selamat sore, Pak. Ya, Sore, sore. Ya, mohon izin untuk bersih. Siap, siap, siap. Pokoknya gua nggak tahu, itu ada buat ponakan gua, kerjaan mah bukan buat gua. Siapa? Ponakan gua, Oh. Bang Sarjana. Ya udah, Bang. Tuh. Enter. Set. Itu gagang pelan lu udah batet gua. Lah, nggak tahu, Bang. Iya. Ya Allah, mana sama. Ya, Bang, ya. Ya, Bang, mohon maaf, Bang, ya. Gua panggil nih ponakan gua ya. Peh. Peh. Masuk. Iya, Pak. Saya mau ngelamar kerjaan, Pak. Oh. Dah. Gua titip nih ponakan gua ya. Cang mau pulang dulu nih. Ya. Bang Monas? Lah, katanya abang jadi manajer, kenapa megang gagang pelet? Aduh, abang, jadi abang sama ini ngomongin saya. Enggak, Neng. Abang mah pengen bahagiain Neng doang. Bahagiain pakai gagang pelet, Bang. Aduh, bang, ya ampun, ngakunya mau jadi manajer, tapi kenapa jadi OB begini? Bang Monas, tolong bangku itu digeser kemarin. Maaf, biar Mbak bikin dulu mau interview dulu. Calon bini aneh yang bukti. Hah, serius? Iya. Encang emang jelek banget lagi, kita tuh begitu. Oh, ini. Buset, gue punya encang kayak begitu mah, gue cerain encangnya. Ini Bang Monas. Mana nih? Sini lagi ya? Pe, bukannya abang mah ngianatin empe sebetulnya, Pe. Abang begini kan buat nikahan kita juga, Pe. Bodoh, pokoknya ayah kecewa sama abang. Ya, Pe. Ayah udah gak percaya sama abang. Udah Ya. kita nggak usah nikah, abang. Ya. Abang ngerjain begini doang, bagaimana bisa buat masa depan kita? Bisa, Pe. Nggak bisa, nggak cukup gaji abang. Ya. Udah, Anet, abang tunggu di depan aja deh ya, Pe. Ntar kita ngobrol-ngobrol, Pe. Iya. Terima kasih, Bang. Betawi, Lampung, DPR, hidup. Yang kurang ajar, dihajar. Jabodetabek, direbut. Siapa yang gak kenal sama FBR? Lihat tongkrongannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rembuk. Alhamdulillah pada segmen ini judulnya terpilih dari ketua kita 319 dengan judul Mencari Kerja di Tanah Sendiri. Bagi subscriber kita yang komenan terpilih akan mendapatkan kaos t-shirt seperti ini. Dan saya akan berikan kepada Anda seperti ini dengan warna yang lain. Buat saudara-saudara berada di mana berada pun berada, jangan lupa di subscribe, like, dan komentarnya ya. Ditunggu komentarnya yang paling bagus. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.